Tanzayt n Tizi. Axir fell-awen. Ccix Muḥend Ulḥusin yusa-d akken issin, netta d Si Muḥ Umḥend, d netta i ɣ-d-iwwin. Ccix Muḥend Ulḥusin yusa-d akken issin, netta d Si Muḥ Umḥend, d netta i ɣ-d-iwwin. Urgaɣ di tergit leɛca, Mass Bulifa, am akken la yettaru idles n Tmazɣa. Urgaɣ di tergit leɛca, Mass Bulifa, am akken la yettaru idles n Tmazɣa. Ccix Muḥend Ulḥusin yusa-d akken issin, netta d Si Muḥ Umḥend, d netta i ɣ-d-iwwin. Ccix Muḥend Ulḥusin yusa-d akken issin, netta d Si Muḥ Umḥend, d netta i ɣ-d-iwwin. Urgaɣ tawrirt n Minun, tɣil yettwattun, am akken yiwen umusnaw ay d-iḥekkun. Urgaɣ tawrirt n Minun, tɣil yettwattun, am akken yiwen umusnaw ay d-iḥekkun. Urgaɣ akal d idammen, d abrid yessawen, am akken d furulu ɣur-i d-ineṭqen. Urgaɣ serrḥent teɣratin ar tcawiyin, amzun tlul-d neǧma, ferḥet-as i Yasin. Ccix Muḥend Ulḥusin yusa-d akken issin, netta d Si Muḥ Umḥend, d netta i ɣ-d-iwwin. Ccix Muḥend Ulḥusin yusa-d akken issin, netta d Si Muḥ Umḥend, d netta i ɣ-d-iwwin. Ccix Muḥend Ulḥusin yusa-d akken issin, netta d Si Muḥ Umḥend, d netta i ɣ-d-iwwin. Ccix Muḥend Ulḥusin. Tizi teqqar-awen, ɛelxir fell-awen. Tiɣri n Tizi taṣebḥit-agi, srid si tenzayt, akelmad 9, neɛreḍ i wakken ad d-nawi awal ɣef tejmilt ara s-yuɣalen i winna i d-yeǧǧan deg wawal-is. Ulac, yella walbeɛḍ ulac-it, yella wayeḍ, yella ulac-it. Dda Lmulud ara d-nfekker deg ussan i d-iteddun, hiɣ deg At Yanni, di tmurt-is, di Tewrirt d waṭas n tudrin nniḍen i yesduklen iɣallen-nsen, hiɣ i tikkelt nniḍen i wakken ad t-id-smektin, 25 iseggasen deg mi ɣ-teccelqef tmettant di Tala Ilili. Akken yeqqar Buɛlam Rebbi deg wawal-is di Ɛin Defla, d awal ihi ɣef tmeddurt-ines, d yiwen leqdic meqqren i d-thegga tdukla dɣa talwit n tama-agi n At Yanni, Yanni, s lemɛawna ama l'APC neɣ tɣiwant n At Yanni, tanmehla n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu, d waṭas daɣen n yidisan nniḍen i d-igren afus-nsen di tejmilt-agi ihi i d-heggan i Mulud Mɛemmri dagi deg At Yanni. I wawal dɣa ɣef tejmilt-agi, yid-i ɣer tama-inu, tama tayeffust, Smaɛil Daɣul, lmir n tɣiwant n At Yanni. Lɛeslama-inek, mreḥba. Azul a Zira, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Lɛeslama-nwen akken tellam, Mass Cerrad Samir, d aselway n tdukla Talwit, lɛeslama. Azul, lɛeslama-nwen. Lɛeslama-s daɣen i Ɣemmur Lḥaǧ, d amaray amatu dɣa tdukla tadelsant Talwit, mreḥba, lɛeslama. Azul. D awal ihi ɣef tejmilt-agi, ad d-nesmekti d amecwar n Mɛemmri, ara d-nesmekti s leqdic-agi meqqren ihi i d-thegga tdukla Talwit d iɛeggalen merra n tɣiwant n At Yanni, tanmehla n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu deg ussan ihi i d-iteddun si 25 ara bdun leqdic, ɣas ulamma leqdic s wudem unṣib ad d-yili si 26 d tusawent, ad d-tili tirza di tazwara, alma d amkan deg i d-tella tmettant-ines di Ɛin Defla. Mɛemmri i yennuɣen aṭas ɣef yidles d tutlayt tamaziɣt s umecwar-ines ɣezzifen mliḥ mliḥ deg useggas-nni, deg mi d-iwala ddunit deg useggas-nni n 1917 di Tewrirt Mimun deg At Yanni, almi d asmi ɣ-yeǧǧa di 26, deg yiḍ ɛadik n 25, 26 di furar 89 di Ɛin Defla neɣ Tala Ilili. Yeɣra ama dagi di tmanaɣt, di Lpari, yella professeur deg waṭas n tamiwin, di tesdawit daɣen n Lezzayer, anda yexdem ula d timsirin n tmaziɣt i wigad merra iḥedren di tallit-nni, di 65 alma 72, yella d aqerru daɣen ɣef le CRAPE, aṭas i d-yeǧǧa d tira d wayen akk i yexdem, ama i yisura, d amezgun daɣen, Tawrirt yettwattun, Iḍes uḥeqqi, L'opium et le bâton, yura daɣen commentaire usaru dɣa L'aube des damnés i d-yessufeɣ Ḥmed Racdi, d waṭas leqdic nniḍen i yexdem Mɛemmri i tutlayt d yidles amaziɣ, leqdic-is yeggar-d imɣi ɣer ass n wussan. Daɣul Smaɛil, ad nezwir dɣa s tejmilt-agi ara s-terrem i useggas-agi, neḥsa belli ad tili d tamxaleft s waṭas n leqdic ara d-yilin, d acu ara d-yilin merra d ajdid i wawal, beɛda ɣef umecwar n tmeddurt n Mɛemmri i useggas-agi. Tanemmirt a Zira, ad am-iniɣ tanemmirt tameqqrant f wazal i s-tefkiḍ i leqdic-agi kan nneɣ, d wayen akk i d-yeǧǧa Dda Lmulud, imi aql-aɣ nezwar-d s l'émission-agi kan uqbel ad nebdu ahil-nneɣ. Imi aseggas-agi kan, 25 iseggasen seg i iɣab fell-aneɣ Dda Lmulud. D yiwen ur d aɣ-d-iṣaḥ ara ad t-nettu, d yiwen i ɣ-d-yefkan aṭas, i yefkan tudert-is fell-aneɣ. I wayagi kan, nekni am akken i d-neqqar yal ass, d akken Dda Lmulud ur iruḥ ara kan i At Yanni, neɣ i At Tewrirt n Mimun, neɣ i At Mɛemmer. Dda Lmulud d yiwen i iruḥen i ugdud azzayri s lekmal-is. I wannect-agi kan, Dda Lmulud d netta i yessufɣen, i d-ikksen tutlayt-nneɣ si timawit, irra-tt-id ɣer tira, d netta i tt-issufɣen ar leǧnas. Annect-agi kan yakk yettalas-aɣ aṭas, aṭas, kra ad as-nexdem drus fell-aneɣ. I useggas-agi kan ad yili cwiya n ujdid di leqdic-nneɣ, d akken-nni aseggas-agi kan ad nerzu alamma d amkan anda i yemmut Dda Lmulud di Ɛin Defla, imi yella-d umbaddal n ṛṛay, nekni yakk tɣiwant n Ɛin Defla. Ula d nitni d agad i ɣ-d-isqeblen s lferḥ, d agad i iferḥen aṭas s wayen i s-nenna ad t-nexdem dinna. Tikkelt tamezwarut, Smaɛil, tikkelt tamezwarut ara d-tili tirza-agi. I d akken-nni imḍebbren n tɣiwant n Ɛin Defla, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, imi steqblen-aɣ s lferḥ. Ad aɣ-ɛiwnen mliḥ di leqdic-agi kan, imi d tikkelt tamenzut. Ncallah ad tuɣal d ladda anda ad nettruḥu ɣer din. Ayen yanan deg wahil, ad ǧǧeɣ kan awal i tdukla-agi, ahat uqbel annect-agi, tikti neɣ amek i d almi d-tdukklem merra i wakken ad theggim tajmilt-agi, dɣa i uselway n tdukla Talwit, awal ar ɣur-k, awal ɣef tejmilt-agi useggas-a. Tanemmirt. Donc, tajmilt, mačči armi d aseggas-a i neddukel ad nexdem tajmilt. Imi yal aseggas, Yal aseggas nxeddem yiwen wahil akka i yessilin tajmilt i Dda Lmulud. Imi akken t-id-yenna uselway n tɣiwant, kra nexdem i Dda Lmulud drus. Dda Lmulud yettalas aṭas fell-aneɣ. Yettalas akken mačči kan d asmekti, imi d netta i ɣ-yerran d nekkni gar teftilin n leǧnas. Ass-a, ma temmeslayeḍ-d ɣef tmeslayt, niɣ ɣef tutlayt, niɣ ɣef umezruy, niɣ ɣef tmetti tamaziɣt, niɣ ɣef tɣerma imaziɣen, ur tezmireḍ ara ad teqqimeḍ ur d-tebdireḍ ara Dda Lmulud, imi d netta i igan lsas, imi d netta i d ababat, imi d netta i d-ifkan ttbut n nekkni di tmurt-agi. D netta i d-ifkan ce qu'on appelle un démenti i wayen akken i d-qqaren deg wussan-nni anda i nella nekkni d ṭṭrad akked Fransis, asmi k-nnan belli tamaziɣt-agi i tt-id-isnulfan d imrabḍen iṛumyen. Dda Lmulud yenna-d ala, yefka ttbut. Nnan tamaziɣt ur tettwaru ara, ixdem-as tajerrumt. Nnan tamaziɣt ur tesɛi ara tira, ixdem-d isekkilen, ijmeɛ-iten-id deg umawal. Asmi iwala yella llɛeb gar imeslayen, kul amek d as-isemma, netta iddem-d yiwen terbaɛt tussnant, un groupe scientifique umi isemma le GLT, anda i yella netta d aqerru fell-as, iwwi-d inelmaden-is, iwwi-d agad i yellan d imusnawen, llan d inelmaden ama di tesdawin, ama di tesdawit n Lezzayer, neɣ tin n Lezzayer, neɣ tin n Tizi Wezzu, anda fkan-d imeslayen i yesɛan lsas-nsen, aẓar-nsen, ama di tcawit, ama di tmaceɣt, ama di tcenwit, ama di teqbaylit, issufeɣ-iten-id d imeslayen i yesduklen tameslayt umi nsemma ass-agi tamaziɣt. Tira, yefka-d tira. Tajerrumt, ixdem tajerrumt. Am ayen d-icudden ɣas imeslayen, ixdem-d amawal. Dɣa Dda Lmulud netta i s-igan lsas, netta i s-igan talɣa, la forme, i tutlayt-agi-nneɣ, i yidles-agi-nneɣ. Am wakken t-id-yenna uselway-agi n tɣiwant-nneɣ, yenna-d, ikkes-d tameslayt si timawit, yerra-tt ɣer tira, ikkes-d tameslayt si tatut, yerra-tt d ṣṣeḥ. Ismekti-d belli ayaki i yella, ayaki i d-yenna akk Dda Lmulud, mačči d ayen i d-innulfan, mais d ayen i yellan. C'est-à-dire, irra-d ṣṣeḥ ur ṣṣeḥ-is, irra-d asif s abrid-is, dɣa ilmend n wass-a, tidukla Talwit, imi yal seggas tettextiri un thème, tettextiri isem, amek ara texdem tajmilt, dɣa di tejmilt-agi tsemma-yas Mouloud Mammeri ou la résurgence de la dimension amazigh dans la définition de l'identité algérienne. Imi mazal di Tzzayrit ass-agi, illa ccek gar nekkni akked tmaziɣt-agi, Dda Lmulud d yiwen i yellan d afeggeḍ n laṣel amaziɣ di la définition n Tzzayrit. Donc la dimension, la résurgence, c'est-à-dire d afeggeḍ, tuɣalin i d-uɣal yidles-agi amaziɣ i la définition de l'algérianité. Dɣa tidukla tadelsant Talwit texdem-d yiwen ahil, nessaram ad yili d amerkanti. Iban yakan, iban. I yellan ɛla ḥsab, yani, i yellan ɛla ḥsab ama axemmem n Dda Lmulud, tamuɣli n Dda Lmulud. Dɣa, aseggas-a, am akken i t-id-yenna lmir-agi-nneɣ, ad yili yiwet n terzeft ɣer lwilaya n Ain Defla. D amkan anda i ɣ-tḥewwes tmettant, d amkan anda i ɣ-tḥewwes, i ɣ-teccelqef bla ma nḥulfa fell-as. Deg wass-nni anga tugdut tlul-d, anga s-nenna belli Dda Lmulud ad yettwaxdem wayen i yettxemmim, wayen i d-ibna. Dɣa ad truḥ, c'est une, amek i d-nniɣ, zzyara tarzeft, ad ruḥen aggan akka deg yidles n tɣiwant akked la dayra n At Yanni. Aṭas, dɣa ad ners, ad nger tiɣri ula d inelmaden n tesdawit i yeṭṭfen isem n Dda Lmulud, d isem ameqqran, ahat ad ilin widen ay yilin tceɣɣeb-iten temsalt-agi. Donc, ad tili zzyara le 25 février ɣer umkan n Ain Defla, anga yili usrasu n yiwet la plaque mémorative, yiwet n tplakt i usmekti belli deg umkan-nni, dinna, ayen umi nsemma nekni 25 ans, ayagi 25 sna, neqqar-d belli la disparition tragique n bab n Tewrirt yettwattun. Ahil mačči kan deg wass-agi i yeqqim, imi à partir du 26 ad tili turya tunṣibt dinna ɣur-neɣ deg At Yanni, di tzeqqa i yeṭṭfen isem n Dda Lmulud, c'est le centre culturel Mouloud Mammeri. Donc, ad tili l'ouverture officielle, suivi de prise de parole. Daɣenni, necded, nesnubeg-d imeddukal i ad d-iruḥen si Lgurara, d izennatiyen, d yiwen umkan di ṣṣeḥra, anda Dda Lmulud yeffi-d aṭas n tmusni syenna, yeffi-d aṭas n tmaziɣt syenna, yeffi-d aṭas n ttbut n timmuzɣa n tmurt n Lezzayer, imi yexdem yiwen usaka, il a fait une passerelle entre le Timimoun, ce qui est le Gourara, yakk tmurt n Leqbayel, am akken i yexdem yiwen usaka, ger Timimoun yakk d Aheggar, Timimoun yakk d Lcenwa, Timimoun yakk d Arris di tmurt-agi Icawiyen. Donc, Dda Lmulud yiwen i yesduklen yakk ccmel Imaziɣen. Ad ikemmel wahil s l'animation artistique, anda aseggas-a ad ɣ-d-irzu Zayan, ad d-iruḥ si Fransa, ad ittekki deg usmekti-agi kan. Ad yili aussi uḥric umezgun, imi amezgun daɣenni d yiwen i yettekkin, d aḥric i yettekkin aṭas deg umennuɣ i wakken tutlayt tamaziɣt ad tuɣal d tunṣibt, i wakken tutlayt tamaziɣt ad tettwassen, ad telḥu di yal ass, di lɛawayed n yal ass n Imaziɣen. Donc, ad tili la pièce, ad tt-id-ilaɛben d Merzuq n Ddebza, umi ara nini tanemmirt, imi mkul ma t-id-nenced, yettas-d s lferḥ, mkul ma yili usmekti ɣef Dda Lmulud yettas-d, am netta am Muḥ Ṭahir. Ass n le 28, ad yili le recueillement. Le recueillement, d ass ad nsers tameqqunt ijeǧǧigen, ad nesteṛḥem ɣef urgaz-agi. Imi ad nini mačči d ass-nni i yenṭel, mi d ass-nni i d-iɛawed talalit. D ass-nni kan, ala tteǧǧa-nni i iruḥen, ala tteǧǧa-nni i d aɣ-ifurqen. Netta mazal-it toujours yɛic s wayen i yexdem, s wayen i iga d lsas i ddunit-nneɣ n yal ass. Ad tili dɣa ass-nni daɣenni, ass-nni le 28, nessaram ad yili yiwet l'émission, yiwet n tesgilt am tagi syinna, srid seg At Yanni, anda ilin imusnawen, ad d-imeslayen ama ɣef tmeddurt, ama ɣef wayen i yexdem Dda Lmulud. Ad yili ass le 1er mars, donc c'est le samedi 1er mars, ɣef 10, ad yili usarag, anda ad d-mmeslayen imusnawen yecban Ali Sayad. Ali Sayad, c'est un sociologue, d yiwen i ixedmen aṭas netta d Dda Lmulud di lkrap, ixdem aṭas, qedcen, nezmer ad nini deg yiwen ubrid, deg yiwet lǧiha. Ad yili Racid Ulebsir, c'est un écrivain, chercheur aussi. Ad yili Saɛid Xellil, c'est un militant du mouvement culturel. Ula d netta, s lferḥ ad d-iruḥ s At Yanni, ad ittekki usarag kan-a. Ad yili Sliman Ḥaci, n At Ɛemruc, ula netta si tmurt n Dda Lmulud. D netta ass-agi i yeṭṭfen amkan-is di le centre de recherche anthropologique n le CRAPE di Lezzayer, enfin, ex-CRAPE. Ad yili yid-s, ahat, Racid Bellil, u d netta daɣenni i ixedmen aṭas deg ubrid-agi n Dda Lmulud, ama di tmurt-agi Izennatiyen, ama di Lezzayer. Daɣenni, acu ara yilin exceptionnel deg winat-agi, di programme-agi-nneɣ, i tikkelt tis snat, nesnubeg-d win i yellan di tmurt-agi n Ṣṣeḥra, wagi qqaren-as Mulay Timmi, Seddiq Timmi, netta i yellan d le guide n Dda Lmulud, ussan-nni mi ixeddem anadi dahi di tmurt n Ṣṣeḥra ɣef Izennatiyen, armi d asmi d-issaweḍ adlis-nni umi isemma Lahli di Gurara. D ahil s umata, ihi, tejmilt-agi mazal nkemmel yid-wen dima d awal ɣef usmekti n tmettant n Dda Lmulud, tasmekti wis 25 deg wahil merra ara d-yilin s umata s lmendad dɣa tdukli Talwit d iɛeggalen merra n tɣiwant n At Yanni, tanmehla n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu. Allen-iw gar yitran ttnadint igenwan, wissen anda telliḍ. Tiziri yeḍwan tessared iẓekwan, wissen ma ɣ-d-tettwaliḍ. Neggra-d d imeɣban mi ɣ-ikellex zzman, yegguǧlen wussan, yenɣa-ten usemmiḍ. Anwa i d as-yennan lefraq yessaḍan, la yettru umkan-nni deg i tettɣimiḍ. Anda k-rran, anda i k-ǧǧan, wissen anwa itri deg i tettiliḍ, wissen anwa itri deg i tettiliḍ, yemsawel-iyi yal amkan, ur neẓri anida tensiḍ. Tawrirt am Mimun, anda fell-ak run, din ay tettnerni. Sennig lkanun d lefnar yettargun, i tlemdeḍ tesliḍ ayen i ɣ-d-ḥekkun imɣaren isefrun, d agni yettwattun, din i ten-turiḍ ad fell-ak cfun, ulamek ar k-ttun, ulamek ar k-mḥun, ɣas ulac-ik telliḍ. Tura d imuḍan mi ɣ-ikellex zzman, iguǧǧlen wussan, yenɣa-ten usemmiḍ n wid as-yennan, lefraq yessaḍan, la yettru umkan-nni deg i tettɣimiḍ. Anda k-rran, anda i k-ǧǧan, wissen anwa itri deg i tettiliḍ, wissen anwa itri deg i tettiliḍ, nsawel i yal amkan, ur neẓri anida tensiḍ. Ya lal, ya lal, ya lal. Tajmilt i Mulud Mɛemmri, yif i nettmeslay taṣebḥit-agi, tajmilt ara d-yilin deg At Yanni deg ussan n 26 alma d amenzu di meɣres i d-iteddun. Ur tettut ara ad d-tili tirza, am akken i d-yezwar yes uselway n tɣiwant n At Yanni, Mass Smaɛil Daɣul, tirza alma d Ɛin Defla, anda teccelqef tmettant i wass n 25 di furar i d-iteddun, i wigad merra yebɣan ad rzun dɣa, ad ruḥen neɣ ad rzun ɣer tɣiwant n At Yanni, sin ɣer-s, ad ddun alma d Ɛin Defla. Mazal-aɣ dima ɣef tejmilt-agi, imi ahil d amerkanti, am akken d-izwar yes Ɣemmur Lḥaǧ Ɛdik, Sami Cerrad. Ad nuɣal alma d isura-agi ines ara d-yettwasneɛten i tikkelt nniḍen di taddart-is deg At Yanni. Ur ẓriɣ ara ma yella wacu ad d-yilin, anda ara d-yili la projection du film La Colline oubliée, ma d agla di taddart, amkan deg ara d-yili, wara tt-iḥeḍren merra, neḥṣa belli ɣilin diɣ ilmend tfaska n isura s tmaziɣt, ayen din i iḥeḍren, ama d agad yukan deg usaru-agi, ama d agad merra ixedmen, i wakken ad d-iffeɣ akken ad iwenneɛ akken ilaq lḥal usaru-agi ɣezzifen i yettwaxedmen s tmaziɣt. Awal ɣef leqdic-agi meqqren ara d-yilin, ma d Smaɛil, ama d Mass daɣen Lḥaǧ, mazal ur k-nesli ara, Mass Ɛmer Lḥaǧ. Azul fell-am. Awal ɣef la projection du film-agi, anda ara d-yili, wara tt-iḥeḍren i useggas-agi. La projection du film La Colline oubliée, mi ara aseggas, nettarra tecɣel tajmilt i Dda Lmulud. D'ailleurs, je profite de l'occasion ad fkeɣ asiwel. Xaṭer di tmuɣli-w nekkini, tajmilt tameqqrant i nezmer ad s-nerr i Dda Lmulud, kan ɣer au moins yiwen si tektabin-ines. D'ailleurs, je pense que c'est le meilleur hommage qu'on puisse lui rendre. Alors, le film-agi La Colline oubliée, la présentation-is ad tili, inchallah, di l'espace culturel Mouloud Mammeri. Ad d-yili ad nesmekti deg wass-nni. Nettaraḍ-d yar lakulat i yettilin dinna, iɣerbazen i yettilin dinna, l'école primaire, lycée, CEM, beaucoup plus pour initier, expliquer aux élèves et aux lycéens Amek i d-iwweḍ usaru-agi, amek i d-ilḥeq, almi d asmi d-yeffeɣ, almi d asmi d-yeffeɣ. Voilà. La projection ad tili, ad nesmekti, ass n 26 di furar i d-iteddun, iswi ahat ameqqran n tejmilt-agi, ama d Smaɛil, ama d aselway n tdukla Talwit, l'objectif principal à travers cet hommage, ama d kečči, ama d Mass Crat. Donc, wini iswi-nneɣ, akken i m-t-id-nniɣ zgelli, nettarra-yas tajmilt i Dda Lmulud, ala xaṭer 25 mbeɛd tamettant n Dda Lmulud, mazal Dda Lmulud iḍur. Mazal asafar n Dda Lmulud, mazal asenfar n Dda Lmulud ur yettɛeddi ara mliḥ di kra n tamiwin n tmurt, imi ma d-bedreḍ Dda Lmulud, am ass-a nettwali belli s wudem unṣib, s wudem unṣib, ulac acu yettwaxedmen i Dda Lmulud. Kuni mazal-aɣ nxeddem, asmi yemmut Dda Lmulud, nefka-yas lɛahd ad nkemmel abrid-is. Nekni s iɛeggalen n tdukliwin, acu nezmer ad s-nexdem? Nezmer nxeddem timzikniwin akken, timziknit-agi, neɣ timesbanit-agi nxeddem, c'est l'exposition murale, anda nesqucceḍ-d akk iḍrisen i yexdem Dda Lmulud, les citations, neɣ ayen i d-yenna Dda Lmulud, nettaɛraḍ ad tent-nessekcem deg wallaɣen imeẓyanen akka i d-yettnekkaren, di tsutiwin akka ur d-necfa ara i Dda Lmulud. C'est-à-dire, l'hommage, am akken i d-yenna umeddakel-iw, i nezmer ad s-nerr i Dda Lmulud, c'est de le faire lire. Xaṭer ass-a, di lakul n Lezzayer ulac Dda Lmulud. Di yal ass uzzayri ulac Dda Lmulud. Nekni nettaɛraḍ, ilmend, par le biais n tejmilt-agi, amek ad neɛreḍ ad, ma iruḥ-d yiwen, yeɣra yiwen uḍris, neɣ yeɣra une citation, neɣ iwala une photo n Dda Lmulud avec akka yiwen umusnaw, neɣ yiwen unelmad i yellan zik deg umussu adelsan, d lfayda, neɣ d lɣella, neɣ d lbaraka, am akken i t-id-yenna netta deg yiwet n tdiwennit i s-ixdem i la revue Tafsut. Donc, nekkni, iswi-nneɣ d wa. Ma nefka-as i Dda Lmulud ad nkemmel abrid-is, i wakken ad nhedder tameslayt, f acu i isebbel acḥal, ddunit-is kamel d anadi. Ddunit-is kamel ixdem, yeqqim 30 sna, akka ad yaru taktabt Ccix Muḥend U Lḥusin. Ala xaṭer ɣas akkenni yenna-d, isemma-yas Ccix Muḥend U Lḥusin a dit, nezmer même ad d-nini Dda Lmulud a dit. Xaṭer rapporter les poèmes n Ccix Muḥend U Lḥusin fidèlement, ce n'est pas facile. Netta, pour authentifier ses poèmes, akken ad t-id-yini s wazal-nsen amenzu, c'est-à-dire authentique, il est resté 30 ans. Ad yesteqsi wa, ad yesteqsi wa, ileḥḥu si temnaḍt ur tayeḍ, seg umɣar ur wayeḍ, si taddart ur tayeḍ, armi d-ilqeḍ au moins ayen umi yessaweḍ. Nekni s tura, yewwi-yaɣ-d lḥal ad nkemmel deg ubrid akin Dda Lmulud, kul yiwen ala ḥsab allalen-nni-ines, kul yiwen ala ḥsab tamussni-nni-ines, kul yiwen ala ḥsab lweqt-ines. Nekni di tdukla tadelsant Talwit, nettkemmil. Ur nxeddem ara tajmilt i Dda Lmulud axaṭer n At Yanni, neɣ axaṭer n At Mɛemmer, neɣ axaṭer n Tewrirt Lmimun, nxeddem tajmilt i Dda Lmulud, ala xaṭer d netta i tt-ifran. D netta i tt-ifran, f ayen d-icudden ɣer tutlayt, ɣef yidles, ɣef tɣerma umaziɣ di tmurt-agi n Tmazɣa. Mačči kan deg At Yanni neɣ di Lezzayer, Tamazɣa s umata, tamurt, Tafriqt kamel. Imi Dda Lmulud, ad naf lebyan, ad naf ttbut, ad naf limara deg ixeddim-is, mačči kan yenna-d belli Lezzayer d tamaziɣt, yenna-d belli Tafriqt d tamaziɣt. Yefka-d ttbut belli timmuzɣa n Tefriqt, d Dda Lmulud i s-yellan d lmendad, d Dda Lmulud i yellan d ttbut. Ilmend n waya, kuni yewwi-yaɣ-d ala ḥsab ayen umi nezmer, ḥsab ayen umi nessaweḍ. Ur nettarra tajmilt i Dda Lmulud ala xaṭer icɣeb-aɣ uẓekka n Dda Lmulud, ad nettruḥu ad s-nawi kan ijeǧǧigen i Dda Lmulud. C'est un devoir. C'est un devoir. Yettuɣal cwiya lḥal, ass-agi, ad twaliḍ, winat, isem-is, Xalifi Ḥmed, Allah yerḥmu. Yella yekkat tajewwaqt. Yesɛa la fondation. Dda Lmulud, c'est un monument de la culture universelle. Mulud Mɛemmri, tu peux pas le qualifier, kra din drus fell-as. Mazal-aɣ kan neddewwir, nekkni, d ayen nekkni en tant qu'association. Nos capacités, nos pouvoirs se limitent à ça. Nettaɛraḍ kan amek xerṣum taftilt-agi deg ccyan ur tettnusu ara. Dɣa ilmend n waya, nesḥussef aṭas. Ama d agad i k-iqqaren nekkni d inelmaden n Dda Lmulud, ama d win i yettmeslayen d imussnawen, uran tiktabin, niɣ ttnaɣen ɣef yidis ɣef Dda Lmulud. Ama d inelmaden i yeɣran, niɣ inelmaden i yeqqaren di tesdawit i yesɛan isem n Dda Lmulud, imi nettwali mkul seggas ineqqes lɣaci i d-ittruḥun. Wwḍen inelmaden n Tizi Uzzu ur d-ttasen ara, même pour se recueillir à sa mémoire. Ass-agi, Yewwi-d lḥal. Aya, ad d-nger tiɣri, ama i yinelmaden, ama widen i yeɣran ɣur Dda Lmulud, ama widen i yessnen i Dda Lmulud, mazal lǧehd-nwen neḥwaǧ-it, mazal tisin-nwen ɣer uẓekka n Dda Lmulud, icebba Rebbi d lwaǧeb, ilaq. Ilaq yiwwas i useggas, ma yella ẓran-aɣ-d leǧnas, nebded nesṭerḥem ɣef uẓekka n Dda Lmulud, icebba Rebbi d ayen ilhan, s wacu ad d-irnu, d ayen ilhan ad d-yawi. Tanemmirt tameqqrant, d awal lɛali ɣef tejmilt akken kan tt-yuklal Mulud Mɛemmri. Tajmilt dɣa i s-d-theggam kunwi ɣas ulamma ahat drus n ttawil akken kan tzemrem, ama d kunwi ama d taɣiwant n At Yanni, meɛna s wazal-is mliḥ. Ma d asmekti kan ara t-id-nesmekti, d aṭas, yidles amaziɣ s umata. Uqbel kan ahat ad tt-nessali tedwilt-agi beddemma ɣef tejmilt-agi. Ulac aɣilif, ruḥ. Bɣiɣ kan ttuɣ am-d-iniɣ belli daɛni, ala xaṭer c'est important de dire, nehder-d f allalen. Allalen, atan daki nsenmer, ad nini tajmilt, ama i tɣiwant n At Yanni, ɛni uselway daki, ama daɛni unemhal deg yidles n lwilaya n Tizi Uzzu. Ad as-nini tanemmirt, imi mkul ma nruḥ ɣur-s, lamer d aɣ-d-irri f tewwurt, kra ad as-nessuter, ibedd yid-neɣ, ala ḥsab acu mi yezmer, ala ḥsab ayen as-nessutur. Tanemmirt-inek, ur tettut ara ihi, tzemrem merra ad tafem ugar isallen di la page Facebook daɣen n At Yanni, neɣ Bni Yanni, akken ara tt-tafem tettwaru ama s tefransist, ama s tutlayin nniḍen d isallen merra ɣef temnaḍt-agi d leqdic merra d-yettilin deg At Yanni. Uqbel kan ahat ad nsali Mass Smaɛil Dɣul, lmir n tɣiwant n At Yanni, aseggas-agi ad s-tuɣal tejmilt s wudem unṣib, s yiwen n leqdic daɣen s wazal-is, d acu ara d-yinin merra Smaɛil Dɣul? S tidet a Zira, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Imi d-nenna aseggas wis 25 seg i iɣab fell-aneɣ Dda Lmulud, ad d-yili d yiwen n useggas i yemxalafen f iseggasen iɛeddan. Imi d akkenni nenna-d ad nerzu ɣur tɣiwant n Ɛin Defla, lwilaya n Ɛin Defla, anda ad d-yili le dépôt de gerbe de fleurs et le dépôt de la plaque commémorative-nni dinna deg umkan-nni anda i ɣ-tḥewwes tmettant. Annect-agi kan yakk, ma yella widen i yebɣan ad ddun, ama d inelmaden, ama d lɣaci nniḍen, zemren ad aɣ-d-siwlen ɣur tɣiwant neɣ ad d-rzun ar At Yanni. Ar At Yanni, i wakken ad nẓer acḥal n lɣaci ay ddun, acḥal n lɣaci, i wakken ad nheggi inig-nneɣ. Annect-agi kan, tilifun n At Yanni sehlen ad t-id-afen, tɣiwant neɣ l'espace culturel, ad t-id-fkeɣ ulac uɣilif, l'espace culturel 026 33, 026 33 30 90. Wagi kan ad uṭṭun l'espace culturel, donc tzemrem ad d-siwlem, ma yella win yeddun ar Ɛin Defla. Ar Ɛin Defla, ass n 25, ass n 25 deg waggur-agi kan ideg nella. Ad d-yili daɣenni di ayen ay yilin d zzayed f ayen i d-yettilin deg yiseggasen iɛeddan, annect-agi kan, am akken nekni uqbel ad nali ur tɣiwant, nenna-d d akkenni ad nkemmel di leqdic-nneɣ, nenna-d d akkenni Dda Lmulud, am akken i d-yenna gma-tneɣ Samir deg wawal-is, taftilt yellan ur tettnusu ara, nekni mačči ur tettnusu ara, ma yella 120 volts, nekni ad tt-id-nerr 3000 volts. Ilaq ad tt-ncɛel kter, annect-agi kan s leqdic, s afus deg ufus n waggad yakk iḥemmlen ayen i yexdem Dda Lmulud, axaṭer win t-ikran mačči nneɣ, win ikran ayen i ixeddem Dda Lmulud mačči nneɣ, win ikran Dda Lmulud mačči nneɣ. Annect-agi i wakken ad d-nesban belli tajmilt-agi kan ad as-nerr i Dda Lmulud aseggas-a, d yiwen, am akken i nefka lɛehd d akken ad tt-nexdem, c'est la stèle n Mulud Mɛemmri. La stèle Mulud Mɛemmri, ad d-yili le dépôt de première pierre de l'aménagement de la placette-nni n Baba Ḥemza, i wumi neqqar Baba Ḥemza deg At Yanni, i yellan s tama uẓekka-ines. Ad nexdem une stèle dinna, une stèle icebḥen, une stèle ad yilin s wazal-is, une stèle ad yilin mačči am les stèles, mačči am la stèle-nni Dda Lmulud ad ṭṭef taklabt, neɣ Dda Lmulud ilsa abernus, non, c'est une stèle, vraiment, c'est une œuvre artistique, tecbeḥ maḍi, anda ay yili yid-neɣ l'artiste, Ad d-iruḥen Mass Grayen Abslam, ad d-yas si Lalman. Ad yili yid-neɣ le 28, ncallah. Annect-agi kan yakk, kul yiwen ifka-d tamusni-s, kul yiwen ifka-d allalen i yesɛa gar ifassen-is. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i l'APW n Tizi Wezzu, f uqerru-s Harun Ḥusin, imi d l'APW n Tizi Wezzu qui va prendre en charge annect-agi kan yakk. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Donc, pour le 28, ncallah, après le recueillement, ad nexdem l'inauguration des travaux pour la stèle-agi kana. Asmi ad d-tewjed, ad s-nexdem yiwet tmeɣra pour l'inauguration. Tanemmirt a Zira, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit i kunwi mi d-terzam, tcebbḥem-aɣ-d tagnit d wawal ihi ɣef tejmilt ara s-yuɣalen, tajmilt meqqren i d-thegga tdukla tadelsant Talwit n temnaḍt n At Yanni, ilmend n 25 iseggasen-agi deg mi ɣ-tcelqef tmettant Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu yerḥem, s lemɛawna dɣa n tɣiwant n At Yanni, tanmehla n yidles n lwilaya n Tizi Wezzu, d waṭas idisan daɣen i d-igren afus-nsen di tejmilt-agi. Ad tebdu, yuɣ lḥal am akken i d-zwaren yes deg wass n 25 di furar, s tirza ɣer Ɛin Defla, kunwi merra yebɣan ad teddum. Syin ɣer-s aṭas n leqdic, d amezgun, d tira, d awal ɣef umecwar-ines, d ccnawi, d izennatiyen ara d-yerzun si Gurara, ɣer ma d Mulay Seddiq Sliman, ama d wiyaḍ nniḍen merra, tarbaɛt Uhellil, umi ara neḥḍer daɣen d leqdic nniḍen ara d-yilin deg waṭas imukan deg At Yanni, si 25 arma d amenzu di meɣres i d-iteddun. Tanemmirt i Smaɛil Dɣul. Tanemmirt. Tanemmirt i Ɣemmur Lḥaǧ, d amaray amatu n tdukla Talwit. Tanemmirt. Tanemmirt i Sami Carat. Tanemmirt, ncallah, on va se revoir le 28 pour un plateau en direct. Ncallah, aussi pour une couverture. Ad nili kan. Ad nili kan, ur ttaggad. Di lebɣi-nwen, nectaq abrid nɛeddi fell-awen. Ur tufiḍ d acu i tecniḍ, ala tazmert iɣallen. Ur tufiḍ d acu i d-wwiɣ, ala ifassen-iw d ilmawen. Ur tufiḍ d acu ttnadiɣ, ala tafat i wallen. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umar i tugaden. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umar i tugaden. Ifassen ur kkaten ara, ala tira umi ilaqen. Iḍarren ur regglen ara, lamana ibedd izemran. Mi d-testeqsam aql-i da, ad yi-d-tafem gar-awen. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umar i tugadem. Eǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ i umar i tugadem.